Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oh, today is June 30, 2025. So ining gimbuhat nga motorcade o posisyon ginbubuhat ini hapag tigaman parahan pagduaw ang mahal Birhen Maria ang mahal patrona kadan mga baryo nga nasasakupan. So ditong limbuhan dako Katmon tapos onward ang mga offices itong bungto itong tanawan labi na itong nasasakupan itong parokya. Pay ang paglungon iya haiyo baryo Kapilya. Kinakarawat namon habunos nga kasing-kasing. Karawata ang dako nga paghinangop. Ini nga imahen. Tigaman han iyo pagkarawat han mahal nga Birhen Maria. Hangaran han barangay Katmon. Bisan kami kundi ritakos naluhod ha imo atubangan hin panginyo po. Oo. Mo peno kay pagka na kaabot kita. Salamat gyapon ng pag-imbitar rin. Ida ko inin nga baka grasya. Gusto kita baka makasasala to niyo. Hari kita yan di may San Roque Junction kay yan ala kita yung baka pakasabot ano. Most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession, was left unaided. Padre, kung kutela nga insight para kapahin din ano inin niya na nga aton posisyon. So ining gimbuhat nga motorcade o posisyon ginbubuhat ini hapag tigaman parahan pagduaw ang mahal Birhen Maria ang mahal patrona kadan mga baryo nga nasasakupan. So gintitikangan niya ang siyahan nga baryo nga nasasakupan. So ditong limbuhan dako Katmon tapos onward ang mga barangay nga masunod pa o mga offices itong bungto itong tanawan labi na itong nasasakupan itong parokya. Baryo Kapilya. Ihatag haiya ang tangkod o pag-ataman o ang angay nga pagdebosyon. Kinakarawat namon habunos nga kasing-kasing. Kada yung pag-ampuhan paghalad. Ako, Donabel Manila, bisan ako kundi takos, naluhod ha imo atubangan, hipang nyupohan imo panabang.
ihinahalad namon ang bugos namon nga kalugar. Ikaw na ang pagtag-iya haamon tikang yana. Nangangamuyo kami haimok musog og panabang basi makagtuman kami han mga katungdanan han pagpangulo dinhi haamon parokya kapilyahan debosyon nga dahan mahal nga Birhen Maria paghadi di daha amon hunahuna pulong og buhat hatanan nga tagna basi nga tanan nga among buhat maging pagdayaw og pagpasidungog han imo himaya pinaagi kan Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Now and shall be world without karawat. Karawata ang dako nga paghinangop. Ini nga imahin. Tigaman han iyo pagkarawat, han mahal nga Birhen Maria. Igmalipay ang paglungon niya ha iyo baryo kapilya. Ihatag ha iya ang pagtahod ug ang pag-ataman ug ang angay nga pagdebosyon. Kinakarawat namon habog-os nga kasingkas. Gisasanto si nga amay, ako hi Paulo Malati, hangaran han Barangay Katmon, bisan kami kundi ritakos, naluhod ha imo atubangan hin panginyo po, hanimo panabang inihahalad namon ang bugos namon nga kalugaringon. Ikaw na ang pagtag-iya haamon tikang yana, nangangamuyo kami ha imo kusog og panabang, basi makagtuman kamihan mga katungdanan, han pagpangulo dinhi haamon kapilya, han pagdebosyon nga dahan mahal nga Birhen Maria, paghadi di haamon hunahuna, pulong og buhat hatanan nga takna, basi ang nga tanan nga amon buhat maging pagdayaw og pagpasidungog han imo himaya. Pinaagi kan Hesukristo nga amon Ginoo. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Oo. Mo peno kay baga na kaabot kita. Salamat gyapon ang pag-imbitar ni. Kay dako inin nga baga grasya. Istilan. Oo, sila kita baga makasasala to niyo. Baga naapi kita at mga religious activities. Baga kaluoyan kita hiton na mahal na patrona. Maniton mga anghel nga Espiritu Santo. O, talo sa karong talanay. Again, this has been your friend from another stars. Yan kami dito turokbon. May dito pa burger. This has been your friend from another stars. Ako ay magpapabilin lagi hap nga iyo ubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Uy, patronyo yun na ako, ano no? Takluban. Oo, ay, thank you, Mommy. Okay. I see Uncle Lolo.